Azul fell-awen, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem. Tanemmirt-nwen i tazwara ɣef tayri-nwen, ɣef iwenniten-nwen d yiznan-nwen icebḥen. Ass-a wwiɣ-d yid-i tlata n wawalen akken nuɣ tanumi s yiswi dima n tukksa n wawalen ireṭṭalen ɣer tutlayin nniḍen. Ad nruḥ srid d acu-ten wawalen-agi. Awal amezwaru d awal tansa. Tansa. Awal wis sin d awal tawlaft. Tawlaft. Awal wis tlata d awal iziɣer. Iziɣer. Ad nruḥ srid ad nefk ahat amedya ɣef wawal-agi amezwaru, awal tansa. Ad as-tiniḍ i umdan, ma yella iɛǧeb-ak, amedya kan, kra n wedlis, ad as-tiniḍ efk-iyi-d tansa anda zemreɣ ad afeɣ adlis-agi. Netta ad ak-id-iwelleh ɣer kra n tnedlist neɣ timkarḍiyin timeqqranin ahat akka, ad ak-yini d tagi d tansa anda tzemreḍ ad tafeḍ adlis-agi. Tansa d acu i yettaṭṭaf? Yettaṭṭaf amkan, l'adresse neɣ lɛunwan s taɛrabt. Efk-iyi-d tansa anda zemreɣ ad afeɣ adlis-agi. L'adresse. Awal wis sin d awal tawlaft. Ahat tebɣiḍ ad tḥerzeḍ di tkatut-inek kra n ccfaya icebḥen, ama d umdan neɣ ama i tɣawsa, ad as-tiniḍ ad ṭṭfeɣ tawlaft, neɣ ad xedmeɣ yid-s tawlaft, neɣ ad xedmeɣ tawlaft i tɣawsa-agi, akken ad tt-ḥerzeɣ. Tawlaft d acu tettaṭṭaf? Tettaṭṭaf amkan la photo s tefransist neɣ ṣṣura s taɛrabt. Awal wis tlata d awal iziɣer. Amedya kan, mi ara mceččawen sin n yimdanen, ad d-yekker yiwen ad as-yini: "Ass-a ad kkseɣ iziɣer-is", neɣ "Ass-a ad awiɣ iziɣer-ik." D acu yebɣa ad d-yini? "Ass-a ad awiɣ tarwiḥt-ik", neɣ ṛṛuḥ s taɛrabt, neɣ l'âme s tefransist. Ssarameɣ-awen akk iṭij ur nɣelli. D wigi d tlata n wawalen ad d-nɛiwed. Awal amezwaru, tansa, l'adresse, lɛunwan. Awal wis sin, tawlaft, photo neɣ ṣṣura. Awal wis tlata, awal iziɣer, iziɣer, l'âme, ṛṛuḥ. Ǧǧiɣ-awen sser d liser ɣer wawalen nniḍen. Tanemmirt.